I jur u slap ha kini ki sngi da wanrah i yei ur khyndaw wa chyrkhei bha ha ka 17 tarik, heipor kamwa 200 i step wei da sakhi yeini da ki bru wa sah miet cha bri, heiwa da ong kiwa da sñiaw ki la kamwa khih khmi, hanleh em i rap jngai ini i thaw wa jia. I thaw wa jia toh iwa dang em hapoh ka ilaka Satpator hajan ka chnong Lumpyngngad wa Kharkhana, wei ini i ur khyndaw toh iwa da jur bha, hadooh wym ye kheiñ de katwon tylli ki deiñ kwai, kiwa da antad wa da em da ki phaw hajar tylli kiwa da chah tympat, wei ki khyndaw da ban i leh ya u pathi, saro wa kiwi de ki mar rep ki wym chynna de wa da chah thlep. Ini i thaw wa jia toh iwa da mantre da phra tylli ki manyung, kitæ ka Embhah Shylla, ka Damayanti Shylla-dong, ka Akordorla Mare, ka Niti Pamblang, ka Hiltimai Shylla, ka Silent Shylla, ka Nishaiñ Khongmawloh, wei kini toh kiwa na ka chnong Kharkhana, wei kawi wan toh ka Miyo Tangsang kawa na ka chnong Lumpyngngad. Hawa yoh u yaklam wa ki kattu katni ki tre thaw da ong kiwa ini i duh yong ki toh kamwa duh ya u dkhot ka yung u wa da khlad syndet khlem da toh por, neibhah ki im jakpoh ki deiwa rep kwai rep pathi sumurit saro, ladaw sotroñ wa kiwi. Wei da sñiaw ki u kamwa da kut lad ki wow pyndap yeiwa emkaam ka yung ka sem, wow psa khon u pynstad pyntip ya ki, wei kattu da man ko ka duh nong wa khro, wei da sñiaw diaw ki hawa pyrkhat ya ka mynstep ka man kawi ka yung ka sem wa ki khon ki kti. Da ong ki leh wa i kyrmen kattu toh wow khur-uiñ cha ka sorkar, kamjooh cha u MLA ka thaiñ, u montri wa toh u pait ya ini, u SDO wa u BDO ka Amlarem wow yarap ki wow pynyoh ya ki scheme hei yatoh wa ini iwa jia. Ini i ur khyndaw da ktah ka leh wat ya u surok PWD heiwa da ban i khyndaw i ktieh hadooh wym lait de ki kari u lai, wei ha ka 18 tarik heipor kamwa 400 i sngi, da wan ka pooh chilum wow pynkhooid ya ini i khyndaw yow lait chooh ki kari u lai. Kiwa chong chnong da ong kiwa lada ym sangeh u slap, daw em biang i ur khyndaw wei ini wa jia ha uni u surok PWD, toh iwa jngai du kamwa 400 meter na i thaw wa ur khyndaw.